Tere tulemast kuulema keelehäälingut. Kui ma mõtlen tagasi sellele, kuidas ma rääkisin 6-aastaselt ja kuidas ma räägin nüüd, siis tõenäoliselt on siin päris suur erinevus, nii ilmselt kõigi inimeste puhul. Tänases saates me räägimegi sellest, kuidas inimese keel areneb. Saate esimeses pooles räägime sellest, kuidas lapsevanemad ja kasvukeskkond mõjutab keele arengut ja saate teises pooles kõneleme sellest, kuidas kool mõjutab ja millist rolli kool mängib. Head kuulamist! Meie tänase saate esimesed külalised on koha sisse võtnud ja nendeks on Tallinna Ülikooli keeleteaduse doktor ja lastekeele uurija Andra Kütt ja Eesti Keele Instituudi direktor Arvi Tavast. Andra, sina hiljuti kaitsesid enda doktoritööd ja sa uurisid laste keele arengult, täpsemalt siis 5-8 aastast Eesti laste keelelist arengut ja et millised tegurid seda mõjutavad. Millised tegurid mõjutavad laste keele arengut? Ja, et mind huvitas keelkõige see, et miks on ikkagi nii, et miks lapsed, kui me räägime eakohases kõne arengust, miks laste keele pagas on ikkagi nõnda erinev. Ja vaatlus all olid siis sellised kaks läbivat sotsiolingvistilist tegurit, mis on siis nii olnud, ütleme, välisuurimustes, kui ka arengupsühholoogid Tartus on seda uurinud. Sellised kaks peamist tegurit on siis vanemate haridus ja elukoht, ehk siis linna- ja maakeskkond. Aga ka põgusalt sellises intervju vormis uurimuses emadega sai vaadetud laiemalt seda kasvukeskkonda, et mis on ikkagi need tegurid veel, mis võiks mõjutada seda, kuidas esiteks vanemad räägivad lastega ja kas ja kuidas see mõjutab siis lastekeelt. Sa intervjueerisid emasid? Ja, sest seda on palju tegelikult küsitud, et kas siis isa ei ole oluline ja kõik need teised, kes on kasvukeskkonnas. Et lastekeele uurimustes on väga selline traditsiooniline või tüüpiline, et vaadeldakse siis ema kõnet. Ja, ütleme, et ema on ka see inimene, kes võib-olla lapsega kõige lähedasemas suhtes, kõige rohkem temaga räägib, aga kahtlemata loomulikult mõjutavad kõik need, kes on kasvukeskkonnas. Et Eestis on natukene uuritud ka isade ja emade keelt, et kas nad erinevad, siis võib öelda, et ega tegelikult paljuski ei erine. Et kui palju meil lapsed räägivad või palju lastega räägitakse siis nii emad kui isad. Mis emad intervjuudes rääkisid siis? Mis nad ise arvavad, et mis mõjutab nende laste keele arengut? Ja et see oli pool struktureeritud intervju, et neil oli võimalus kõiki ka enda tähelepanekuid öelda, aga olid ette antud siis sellised küsimused, et mis siis proovisidki siis nii-öelda kompida või avada seda, et üldse näiteks kui palju lapsega räägiti selle ajal, kui laps veel ei rääkinud, kui palju viibib ta ekraan meedia taga, kui palju ta suhtleb vanavanematega. Et huvitav oligi see, et seal oli kaks haridusgruppi, oli siis kõrgharidusega emad ja keskharidusega emad, et joonistuski väga selgelt ka välja mõned sellised jooned, mida tehakse erineva haridusega emad teevad siiski erinevalt. Aga väga positiivne on see, et olenamata haridusest ja olemata elukohast ja võib-olla ka kõigest nendest muudest teguritest lapsega rääkimist peeti oluliseks. Küsimus on see lihtsalt, et kui palju seda tehakse ja kuidas seda tehakse päriselt. Me sellest kõigest jõuame lähemalt rääkida ka, aga Arvi, inimestel ikkagi meeldib liigitada asju headeks ja halvadeks. Kas üldse saab liigitada keeleoskust heaks või halvaks? Oi, kindlasti saab. Keel saab olla rikkam või vähem rikas. Keel saab olla niisugune, millega inimene saab oma asjad aetud või niisugune, millega ta ei saa oma asju aetud. Nagu mingisugust äärmust kujutleme, et kõik need mõtteeksperimendid või päris üksikud reaalsed juhtumid huntide keskel kasvanud lastest, kellel on tõsiseid probleeme oma asjade aetud saamisega hilisemas elus. Vastandina siis sellele, kui on seal su doktoritöös uuritute hulgas või nende katsealuste hulgas
ülemisse otsa kuuluvad haritud vanemad, kelle kodus on palju raamatuid, kellele lastele loetakse kogu aeg raamatuid ette, kelle vanemad räägivad võimlausete ja liitvõõrsõnadega ka lapse kuuldes, nii et laps seda kõik üles korjab. Ma arvan, et seal on erinevus täitsa suur olemas ja minu mõelest on üsna lihtne mõelda niimoodi, et sellele rikkamale keelele siis panna mõttes silt külge, et see on nagu selles mõttes parem, et ta aitab elus paremini hakkama saada. Mis moodi ta aitab paremini hakkama saada? Niimoodi, et mul on olemas need tööriistad, millega ennast väljendada. Et kui ma tahan midagi keerukamat väljendada, siis ma oskan seda teha. Kui ma tahan midagi lihtsamat väljendada, siis see on mu jaoks lihtne. Mitte niimoodi, et kui ma tahan midagi lihtsamat väljendada, noh, mingit täitsa lihtsalt palvet kellelegi või mingit teadet edasi anda, et siis ma pean hakkama sõnu otsima. Et mida rikkam on sõnavara, seda kergemini tulevad need sõnad, mis on kõige sagedasemad ja seda rohkem või seda võimalikum on see, et tulevad ka need harvaesinevad sõnad. Muuhulgas siis selles küsimuses, et kas ma pean kasutama ingliskeelseid sõnu või ma olen kodus kuulnud ka vastavaid eesti sõnu. Kas sellega ei või selline ohukoht olla, et kui mul ongi tohutult rikas sõnavara, siis võib-olla mina ainult teangi mõningate sõnade tähendusi ja kasutan neid, nii et teised inimesed ei saagi aru, mida ma tegelikult räägin. Mis sest, et see on eesti keel? Jaa, see on sageli esinev probleem. Aga siis tuleb ilmselt tajuda seda auditooriumi, kellega sa räägid. Jaa, no kuulajaga arvestamine on ju täiesti esimene asi, mida kõneldes teha tuleks, muuhulgas kuulaja tagasi sedele reageerimine, see on ju näha, kas või kuulaja keha keelest, kui ta ei saa aru. Andra, aga sinu doktoritööst rääkides, siis sa juba mainisid, et vanemate haridustase mingis osas mängib rolli mis moodi? Just, et kohe ütleme, et kui haridus on üks selline tegur, mis tõesti mõjutab võib-olla meie kõne iseloomu, siis mis ikkagi välja koorus on see, et oluline on see, kui rikast keelt vanem kasutab ja seda ka olenemata haridusest. Jah, et haridusgruppides tõesti tuli selline statistiline erinevus küll välja, aga samas mõlema haridusrühma sees oli seos selle vahel, kui rikas oli vanema keel ja kui rikas oli lapse keel. Ehk et mida rikkamat keelt lapsevanem kasutas ja seda olenemata haridusest, seda rikkam oli ka lapse keel. Sest kus see laps need sõnad ikkagi võtab, et kui me räägime keele arengu algusest, siis lapse keel on väga tugev sisend keele peegeldus. Lisaks sellele, et mida siis ütleme kodus tehakse või ei tehta, et nii, et kas loetakse raamatuid ette, kas koos jutustatakse, kas koos arutletakse, et kõik see, mida tehakse, et tõepoolest jah, et võib öelda, et eesti keele kontekstis haridus küll on üks tegur, mis neid erinevusi loob, aga ikkagi oluline või võib-olla mis nagu sõnumine võiks jääda kõlama on see, et on oluline see keel, mida me lapsele suuname ja seda siis olenemata võib-olla siis ka sellest haridusest, haridustahtmata mõjutab seda, aga et töö ei olnud ka kuidagi nagu hierarhiseeriv, et meil on siis selline nagu ülemine grupp ja nagu alumine grupp. Ehk siis kui ma lapsega räägin, siis pakun ta lõunas, vahepeal võiks öelda, et kas sa ubinat tahad? Aga miks mitte? Et tore on ju selliste nii igasuguste sõnade, uudissõnade, murdesõnade, kõikide, ütleme, keelega mängida. Et kindlasti, aga et kui oli siin vestuspartneriga arvestamine teemaks ja see, et mida me räägime, kes on auditoorium, siis lastekeele puhul ka või lastega rääkimise puhul tuleb ikkagi arvestada lapsega, et alati see lapsele suunatud kõne võiks olla natuke kõrgem kui lapse enda kõne, aga loomulikult ka see, et kui me räägime keelomandamise alg etapist, et siis on ka siin sellised mitu nii-öelda nippi, et nii intonatsioon kui ka kordus ja see, mis alguses aitab tal aru saada oma keelt nii-öelda tükkides üles ehitada üldse, et arvestada kindlasti kuulaega ka lapse puhul. Aga et ei tasu mõelda seda, et laps ei pruugi võib-olla aru saada mingitest sellistest keerulisematest väljenditest, vaid isegi tegelikult võiks neid jutu sisse põimida. Kindlasti, sest laps õpib rääkima rääkides. Õpib väga kiiresti ära kodust näide, kus üritasime kasutada lapse kuuldes või omavahel teise vanemaga arutada, et kas anda talle jäätist või mitte. Noh, ice cream, eks ole? Väga arutu õppis ära küsima ice creami. Emme, ma tahan ice creami.
Ja selle õuna kohta, kas äkki on niimoodi, et oleks mõtet kasutada mitte lihtsalt murdesõnu või haruldasi sõnu, vaid muule abstraktsiooni tasemele kuuluvaid sõnu, näiteks puuvili? Jaa, miks mitte, ja teiseks ka võiks ju lisada, et ilus ja maitsev ja suur, sest on leitud, et meie lapsed ka väga vähe omadus ja tundesõnu kasutavad. Et miks? Et võibolla ka eestlastele endale on raske, me kasutame neid vähe. Ja seda on leitud ka nii inglise keele põhjal kui ka vene keele põhjal on uuritud, aga et kirjeldada seda maailma ja kasutada siis rohkem kui võibolla siis selliseid emotsioonisõnu, tundesõnu. Et täiskasvanud siis ka ei kirjelda tegelikult? Ja, et kui me viimane vestlus, mis mulle meelde tuleb, siis lapsevanem kasutas pooleteist tunnise vestluse jooksul kolme omadussõna ja laps siis kas nelja või viite ja ühel juhul siis laps isegi rohkem, et vanem vaid ühte omadust. Ja laps siis kas kolm või neli, et tõesti, tõesti vähe. Aga lisaks muidugi ütleme, et ütleme selles lapse vestlussituatsioonis on oluline ka see, et see ei ole nagu lihtsalt jutukus, vaid on, et see keel oleks ka tõesti nagu rikas. Et kui me vaatasime, et kui vanem väga palju rääkis, siis see otseselt ei mõjutanud seda lapse nii-öelda keele rikkust või sõnavara rikkust. Et teine vanem rääkis palju vähem, aga samas tema keel oli palju rikkam. Et lekseemiti nii-öelda oli meil erinevaid lekseem, erinevaid sõnu rohkem ja see kohe ka mõjus siis lapsele või peegeldus lapse kõnes. Arvi, kuivõrd erinevad põlvkonnad kasutavad erinevaid sõnu ja väljendeid? Kindlasti kasutavad täna kuivõrd, ma ei julge öelda ilma seda uurinud olemata, et ma ei julge mingid numbreid öelda, et kui suur see erinevus on. Kindlasti on selliseid erinevusi, mis torkavad väga silma ja häirivad eriti seda vanemat põlvkonda. Aga kui palju neid nüüd päriselt on, see oleks tegelikult täitsa huvitav uurimisteema, et keegi võtaks ette selle ma ei tea, kas doktori või mõne muudaseme töö ja uuriks, et kuidas tegelikult erineb noore ja vana inimese, tähendab siis sama inimese, noorena ja vanana sõnavara kasutus ja kuidas ühel ajal elava ühe põlvkonna inimese ja teise põlvkonna inimese sõnavara kasutus erinevad. Sest tegelikult erinevad mõlemad. Ka ühe inimese elu ja jooksul ei ole niimoodi, et keele õppimine lõpeb keskkooli lõpuga, vaid inimene jätkab keele õppimist nii kaua, kui tal on keelelist sisendit. Et see sama järgimine või matkimine toimub ka 90-aastaselt. Ja see tähendab, et see sama inimene 90-aastaselt räägib kindlasti rikkamat keelt, kui ta rääkis 20-aastaselt. Võibolla isegi on märgatav vahe sellega, mis ta rääkis 70-aastaselt. Ja seda on uuritud rohkem arvutusliku modelleerimise kaudu. Umbes on antud masinale, masinõppesüsteemile, selline hulk teksti, nagu on elu jooksul näinud 20-aastane, ja siis on jätkatud talle teksti andmist, kuni ta on näinud nii palju teksti, nagu on näinud 90-aastane, ja need tulemused on see, mida see masin see peale oskab, on märgatavalt erinevad. Ma ei tea, et oleks tehtud päriselt longitud uuringuid niisugusi, kus mitmekümneaastase vahega uuritakse sama inimese sõnavara suurust. Sõnavara suurust muuses on üldse väga keeruline uurida, kuna väga paljud sõnad on väga haruldased. Aga see tõenäoliselt oleks palju lihtsam ja jõukohane äkki isegi magistritasemel, et uurida samal ajal elava, ütleme, lapselapse ja vanavanema keele erinevust. Just, et ma kohe vaheles ütlen, et see on teema, millega, kui nüüd doktoritöö on kaitstud, et millega me hakkame tegelema, ehk et me vaatame, kuidas vanavanemad räägivad lastega, et siis nii-öelda, et mulle küll see mõiste, et elukaar ei meeldi, sest kaar on see, mis nagu alguses kõik on ilus ja siis kaar kuskil lõpeb ja liigub alla, et ma arvan, et see nii ei ole, aga et just mis toimub selles nii-öelda teises otsas, ehk milline, kas see on kuidagi eristuv, et see on tohutult põnev teema.
ja kui küsida, et kas, noh, et kas noore keel on kuidagi vaesem või on see erinev, siis tõesti ei saa ju väita seda, et kui seda ei ole uuritud, et kõik need arvamused, mis on tihti emakeelepäeva eel, selle üle arutletakse, et kas nii-öelda noorte keel on ka hukas, et ei saa seda väita, sest seda ei ole uuritud, see maailm on nõnda palju meie ümber ju muutunud, ühes sellega ka sõnavara, et midagi väita, et ilmtingimata tuleks ju võrrelda neid andmeid, et tõesti seda ei ole tehtud eesti keele kontekstis. Probleem, mis võib tekkida, on see, et vanad ja noored ei saa üksteisest aru, sest neil on selline erinev sõnavara. Võib see olla selline ohukoht? No kindlasti võib, aga jällegi see sama kuulajaga arvestamine, et ükskõik kumb, kui ta tahab, et teine temast aru saaks, siis väljendub ju vastavalt. Kui see vana inimene on, ma ei tea, tänaval kukkunud ja noor inimene läheb mööda ja sellel vanal on abi vaja, et kuule, tule aita mind püsti, siis ta ilmselgelt ju soovib väljenduda niimoodi, et see noor tuleks. Või kui siis see noor esitab grandi taotluse ühele komiteele, mis koosneb vanadest, siis ta ilmselgelt väljendub niimoodi, et see komitee aru saaks. Ja et ta saaks oma asjad aetud, et ta saaks oma grandi kätte sealt. Mitte ei lähtu mingisugusest oma ettekujutusest sellest, et vaat, nüüd on keel teistsugune ja teie tulge toime. Ta ikka üritab või noh, vähemalt kõrvalt vaadates tundub, et talle võiks olla kasulik üritada sobituda selle kuulaja ootustega. Kas on üldse teada, kui palju on eesti keeles erinevaid sõnu? Jah, mina olen mänginud numbriga 7 miljonit. See on lihtsalt see hulk erinevaid sõnataolisi asju, mis on õnnestunud kokku lugeda praegusest kõige suuremast eesti keele korpusest. Aga seal on loomulikult hulgas igasugust kraami, mis ei ole vältimatult sõnad. Päris nimed, muudekeelte sõnad, veebi aadressid, tootekoodid, igasugused niisugused asjad, mille väljafiltreerimine sellise hulgaseest käsitsi ei ole realistlik. Lisaks on eesti keeles ju, eesti keel on tore keel selle poolest, et siin saab iga keel vabalt sõnu juurde teha. Liitsõnu ja tuletisi, mida me kõik ka teeme. Ilmselt iga ühel meist on nii mõnigi selline sõna, mida me ise teadmata oleme kasutanud esimesena või äkki isegi ainsana siiani. Ja seetõttu mingit lõplikku numbrit, et kui palju on eesti keeles sõnu, ei olegi võimalik anda. Aga ütleme, jääme selle 7 miljoni juurde. Kas on võimalik, et üks inimene teab kõike 7 miljonit sõna? Üsna tõenäoliselt mitte. See on üks hoopis põnev teema, et sõnade sagedusjaotus on niisugune, et kõige sagedusemad sõnad esinevad väga sageli. Näiteks sõna olema moodustab terve 5% kogu teksti mahust, mida me elus kuulnud oleme, ja samas umbes pooli sõnu, mida me oleme kuulnud täpselt ühe korra. Nii et see, kas me oleme ühte liitsõna või tuletist ühe korra kuulnud või mitte, see tegelikult, noh, seda on esiteks väga raske mõõta, see ilmselt erineb inimeseti palju, oleneb näiteks inimese tööst ja hobidest, et ta oma valdkonna sõnu on rohkem kuulnud, muude valdkondade sõnu on vähem kuulnud. Nii et on väga ebatõenäoline, et kõik teaks, või noh, et üks inimene teaks kõiki neid sõnu. Seda on näha kas või kogenud toimetajate memuaaridest või oma töökirjeldustest, kuidas ta kohtus sõnaga ja imestas ja siis vaatas järgi, et tõepoolest oligi niisugune sõna. Või ka meie maja leksikograafide omavahelistest aruteludest, kus selgub, et väga kogenud leksikograafid ei ole mõnda sõna kuulnud, mis mõne teise kolleegi jaoks on täiesti tavalised sõnad, sest tema vend juhtub olema jalgpallitreener. Ja seal on see tavaline sõna ja tema on seda kuulnud, aga teised ei ole. Ja mõneti ju ajas sõnade tähendused kohati muutuvad ka? Sõnade tähendused muutuvad kogu aeg. Iga kord, kui keegi meist mõne sõna välja ütleb, siis selle sõna tähendus muutub natuke. Noh, vaevu märgatavalt, aga natuke siiski. Andra, aga sina oma doktoritöös veel võrdlesid ka maal ja linnas elavaid lapsevanemaid. Mis erinevused seal tulid siis laste kõne arengu puhul mängu?
Jah, et maakeskkond eristus selle puhul, et suheldi rohkem. Suheldi rohkem nii lastega, aga laste ütleme suhtlusvõrgustik oli ka teatud määral nagu heas mõttes kirjum või rikkam, et sinna kuulusid rohkem siis nii eakaaslastega suhtlemist, vanavanematega suhtlemist. Mis keeled olid, ütleme inglise keel ja vene keel olid mõlemas elukeskkonnas sellised sagedasemad ikkagi keeled. Ja võib-olla mis oli veel selline huvitav erisus on see, et linna keskkonnas elav laps oli kuidagi nagu rohkem üksi. Et ta kas mängis või tegutses vähemalt vanemate vastuste põhjal siis üksi. Aga maalaste puhul oli siis seda tegutsemist rohkem koos siis eakaaslastega, vanematega. Ja kui mõelda, et kuidas see mängusituatsioon keelt mõjutab, siis kõik need keelelised vahendid ja milline see mäng on, kas see on rollimäng, kas loovus, fantaasi ja kõik, et see tegelikult on, mõjutab ju väga palju ka seda, et milliseid keelelisi vahendeid me kasutame, milline on see keel, et tõesti sellised jutu rohkus ja see, et kui palju räägitakse eristus. Ja nüüd varasemast uuringust on tulnud ka välja, et maapiirkonna emad pisut vähem keelavad, käsivad, suunavad oma lapsi, kui siis seda teevad linnapiirkonna emad. Ja seal oli ka hariduslik erinevus siis, et kus ühtviisi palju tegelikult eestlased õnneks või kahjuks oma last siis suunavad, keelavad, käsivad, et Eesti emad paistavad silma üsna siis sellise direktiivse suhtlusviisi poolest. Isenesest ega alati ei olegi ju halb, et kui me räägime ohtlikust olukorras, kus laps jookseb tule poole, mul ei ole ka hakata tal aega seletama, et kui sa nüüd sinna lähed, et siis see on ju ohtlik. Aga kui me mõtleme keeleliselt, siis see, et kui ma ütlen lapsele, et ära tee või ära võtta, siis heal juhul ta seda ei tee või ta seda ei võta, aga sellist verbaalset või kõnelist reaktsiooni sealt ju ei järgne. Et meil ei järgne arutlus sellele, et nõnda on nähtud näiteks direktiiv ikkagi sellist sõnavara pärssima tegurina seal hulgas. Aga loomulikult, kui me räägime näiteks kultuurilistest, sellistest normidest, et ühe kaupa räägitakse või teist oodatakse, et need jälle, neil on ka kindlasti selline õpetlik roll, et seal tuli ka siis selline väike erinevus siis elukeskkondade puhul, et kasutati pisut enam kultuurilisi norme tähistavaid siis selliseid käskekeelde just linnakeskkonnas, mitte maal. Aga selle asemel siis, et öelda lapsele, et ei tohi, võiks siis selgitada, et miks ta ei tohi midagi teha? Jah, et kui see situatsioon seda võimaldab, et seda arutlus kui selline nagu tuleb, et on söögilaua vestlus uuritud Eesti keele kontekstis ja võib öelda küll, et söögilaua vestlused on meil küll üsna siis sellised käskivad, keelavad, suunavad või on vaikus, et söömine on nagu töö, me oleme tasa või me siis käsime, keelame ja suuname, et võrreldes näiteks siis Rootsi emadega või Ameerika emadega, et kus seda juttu on rohkem või Soome emadega. Ehk siis siit kohe selline soovitus, et järgmine kord, kui pere saab söögilaua taga kokku, et siis võiks vestelda? No muidugi see on üks ühine aeg, kus rääkida, kus arutleda ja kus ka lapsemõtteid kuulata ja ka jutustada päevasündmustest, sest on leitud ka, et jutustamisoskus on see, mida võiks ütleme lugemisoskuse ja kirjutamisoskuse kõrval ka toetada lapsel, sest see on ju midagi, mida me kasutame terves elus. Et ei ole ainult kooli kontekstis, ei loo lugusid ja ei räägi muinasjutte. Praktiline küsimus, et kuidas saaks lapsi jutustama, kui küsin, et kuidas koolis läks, ta vastab hästi. Jah, et on tälle ise võibolla siis eeskuju, et ise jutustada enda päevast rääkida. No, olen proovinud, jah. Ja rääkida ka siis võibolla lapsepõlve sündmustest ja jälle see söögilauavestus olgu ta siis rikas, et ongi siis selline nagu päeva kokkuvõte jõelda või kuidas on läinud, võibolla tuleb nüüd omadussõnu seal ka siis rohkem, et mis jälle toetab, et ikkagi ise seda teadlikult suunata, et me just hiljuti rääkisime õpetajate lehes sellisest vaikivatest raamatutest. Vaikiv raamat, kus sõnu ei olegi.
ja ühtpidi on ta siis nii jutustamisoskuse toetamiseks kui ka siis erineva kodukeelega laste jaoks väga põnev valdkond, aga et tõesti, et võtta appi ka igasugused sellised metoodiliselt targad vahendid ja õpetajatel on siin ka kindlasti ütleme algklassides ja suur roll, et ütleme viie kuni seitsme aastased lapsed, et see on see aeg, kus see jutustamisoskus siis väga, ütleme, seda on hea veel järele aidata, et nii kodul kui ka koolil võiks siin siis olla toetav roll, aga hiljem ka, et ega keele omandamine just ei lõppe. Ja ilmselt lastele lugemine ja loetule arutamine on üks märksõna ka. Ja kahtlemata, et raamat meediumina on rikkam kui mis tahes muu nii-öelda siis vahend. Et kui me mõtleme ka seda, et milline on see keelraamatus, et ta on süntaktiliselt palju keerukam, sõnavaraliselt, aga noh, loomulikult, kui me seda raamatut valime, siis et ta ei oleks mehaaniline, esiteks ettelugemine, et me lihtsalt loeme näiteks lapsele, et me ikkagi ka arutleme selle üle ja et see raamat oleks hea raamat. Et nii sisult kui ka visuaalselt, et õnneks Eestis, et meil on väga palju ilusaid ja häid raamatuid, nii et ja Eesti lastekirjanduskeskus on siin oma abiga ja ulatanud ka nende valimisel, et ja annab oma raamatusoovitusi, nii et see on üks koht ka, kus siis vaadata, aga igal juhul ette ja kooslugemine on see, mis mõjub kindlasti keelarengule hästi ja seda igas vanuses, et lugemine mõjub kindlasti sõnavarale ka täiskasvanud keelekasutajale hästi. Ehk siis kui mina tahan enda sõnavara arendada, saada värvikamaks rääkijaks, siis tasub ikkagi raamatuid lugeda. Ma arvan küll, et lugemine on see võtme sõna. Noh, või kui just nimelt rääkijaks, siis äkki ka häid kõnesid kuulata. Ja võtta sealt inspiratsiooni. Ma arvaksin, et see inspiratsioon tuleb alateadlikult, et seda ei pea niimoodi teadlikult võtma, et ma ei pea, noh, ilmselt ka võib, on ju, vaadata analüüsida teadlikult ühte head kõnet või ühte head raamatut, on ju, et mida ma siit kopeerida tahaksin, milliseid väljendusvahendeid ma tahaksin oma arsenali siit juurde saada, aga ma arvan, et rohkemgi toimib see täiesti teadvustamatult, mida rohkem kuulen toredaid asju, seda rohkem see mul lihtsalt külge jääb. Aga selle ettelugemise kohta on mul üks asi, mis mind on vaevanud kogu aeg, et aktiivse ja passiivse oskuse erinevus, et kui ta passiivse saab suhteliselt hästi kätte, tähendab, et talle loetakse ette, aga ta ise ei produtseeri, et kas on see lootus või on siis see lootus kuidagi väikse võitu, et ta ühel hetkel, kui tal see väljenduse vajadus tekib, et siis ta läheb kaks nädalat ja ta väljendub vabalt. Väga raske vastata, aga igal juhul see, ütleme, sisend või see keel, mida me siis lapsele suuname, et mida rikkam ta on, seda kasulikum see kindlasti on. Aga lugemise juurde, jutustamise juurde, noh, ilmtingimata on ikkagi oleks hea ja vajalik ka see arutlemine selle üle, et see mõjuks võib-olla keelele kõige kasulikumalt, aga kahtlemata raamatukeel, et kui ta on ka heas keeles kirjutatud raamat või tõlkeraamatu puhul hästi tõlgitud raamat, on ikkagi keeleliselt palju rikkam ja palju kasulikum kui, ütleme, spontaanne suhtlus või see keel, mida me siis räägime suuliselt. Sageli vanemad lastega rääkides kasutavad selliseid hellitus, sõnu, kiisud ja kutsud ja muu selline, et kuidas see laste keele arengut võib mõjutada? No jah, et kui me räägime keele omandamisest sellisest algetapist, siis see on mingisugune võte, mis tegelikult last aitab, sest palju kergem on keeleliselt lapsel öelda see kutsu, kui näiteks siis see kinnine silp koer. Või kui seal on ka kaasäliku ühendid sõna alguses nii edasi, et on midagi, mis aitab tal kuidagi aru saada, et kuidas see keel nüüd kokku pannakse ja et see on mingisugune ka tükk,
mis on ka kerge võtta, et ma ei pea lisama sinna ei mingisuguseid muutelõppe, käändelõppe, et keele omandamise algetapil on see mingisugune võte, mida on hästi palju ka ju tegelikult igasugustes sellistes liisulauludes ja salmikestes ja lastelauludes, mis aitab keelt omandada. Aga küsimus on see, et kui me räägime juba siis vanemast lapsest ja eelkoolieast, et see keel ei jääks ka ainult selliseks, et tuleksid need koerad ja kassid ja kõik need teised sõnad nagu juurde ka. Et keele omandamise algetapil ei tasu neid karta, see on midagi, mis aitab keelt omandada, aga edaspidi siis, et keel oleks ikkagi võimalikult rikas. Teismelisena ei tasu rääkida kiisud ja kutsud enda lastega. Nalja võib ikka teha, et keelega mängida, aga oluline, et see keel oleks siis ka tõesti ka midagi muud rikkam. Kuigi meil on siin päris palju soovitusi juba läbi käinud selle intervju jooksul, siis lõpetuseks võtame ikkagi kokku, mida teie soovitate selleks, et esiteks, et lapsel areneks hea ja värvikas keeleoskus, aga samamoodi, et kui täiskasvanud inimene tahab enda keelt arendada, et mida ta tegema peaks või võiks? Ma ei tea, äkki kuna ma olen vähem pädev sel teemal, siis ma alustan, sa saad pärast täiendada, et no mina ütleks, et nii palju kui võimalik keelelist sisendit ja muuhulgas võimaluse korral eelistada keelelist sisendit pildilisele, ehk siis pigem raadio kui telekas, pigem raamat kui raadio või kui raadio siis niisugune läbimõeldud ettevalmistatud tekst, mitte vestlussaade nagu meil siin. Tõenäoliselt kui meie praegune jutt kuskilt masinast läbi lasta, siis meie keelekasutus ei ole kõige rikkam võimalik. Ja ega ma väga palju rohkem ei oskagi öelda, tähendab, mina väga usun selle sisse, et inimene õpib keelt alateadlikult. Natuke saab sellele kaasa aidata teadliku teadvustatud keeleõppega, et ma soovin selle väljendi ära õppida. Ma soovin selle väljendi võrra või selle konstruktsiooni või selle lause ehituse võrra oma keelekasutust rikastada, aga pigem toimub see ikka niimoodi, et kui ma olen sellist konstruktsiooni piisavalt kuulnud, siis on ta minu jaoks loomulik ja ma ei pea pingutama, et teda oma keelekasutusse lisada. See oleks ikka see, mis mina oskan öelda. Jah, et ma nõustun sellega, et ikkagi jah, et lapsi õpib rääkima, rääkides ehk, et alustama, kui me räägime keeleomandamisest, et vanem peaks enda keelekasutusele mõtlema, et see oleks võimalikult rikas, et ma suunangi just siis rikast sisendkeelt lastele ja see mõjutab omakorda siis lapsekeelt. Et ka täiskasvanu peaks oma keelega tegema tööd ja sõnavaraga vaeva nägema. Ja lapse puhul nii üks kui mitmekeelsetel, mõlema puhul tuleb tegelikult sõnavaraga teadlikult ka seda arendada või seda toetada. Ja ikkagi võtan sellest raamatus kinni, et üks on see, et muidugi, et lapsega tuleb rääkida, tuleb kasutada rikaskeelt, aga teispidi lugege ise ja lugege lastele ette, et võibolla need siis sellised praktilisemad soovitused. Ehkki me peaks ka täpsustama, mida me mõtleme selle rikka keelega. Et mina olen mõelnud võimalikult laia väljendusvahendite valikut, võimalikult suurt variatiivsust, nii noh, näiteks sünonüümide hulga poolest, et koera kõrval oleks kutsa ikkagi ka olemas ja võibolla isegi koerlased ja loom. Peni. No jah, sünonüümid jah, aga ma mõtlen ka muud vahendid, muud abstraktsioonid asemed, et ma ei räägi mitte sellest konkreetsest liigist, vaid ütlen midagi mingil kõrgemal tasemel, mis nõuab mõistmiseks abstraktsemat mõtlemist. Samuti rohkem variatiivsust, noh, üks väga levinud soovitus on, et kirjutades varieeri lausete pikkusi. Rohkem variatiivsust süntaksi mõttes ja seal hulgas ka lastega. Mina ei kohkuks tagasi selle eest, et kasutada lastega keerukaid konstruktsioone. Ja küll ta ei saa aru, ma näen, et ta ei saa aru, siis ma kordan. Aga ta vähemalt on kuulnud seda keerukat ühe korra.
Jaa, et kindlasti keelelist rikkust tuleks esitada kõikide oma registrite valguses, laiuses. Oluline ongi ju see, et kas üldse tekivad need suhtlusolukorrad nende erinevate teemadega, kas üldse räägitakse, et mida rohkem räägitakse, mida erinevatel teemadel räägitakse, mida rohkem ka laps saab rääkida, seda kindlasti kasulikum on see kõnele. Ehk siis suhelgem oma vahel. Jah, ja kui on kahtlus, kas suhelda või mitte, näiteks kui on töö juures mure, jõuan koju, seal on laps, kes ootab suhtlemist, et kas ma räägin talle oma murest selle kõigi nende tööterminitega või ei räägi, siis ilmselt pigem vist tasuks rääkida. Alati tasub rääkida. Aitäh Andra Kütt ja Arvi Tavast täna stuudiosse tulemast ja meid sel teemal valgustamast. Aitäh. Jah. Järgmine saatekülaline Tallinna Vanalinna Hariduskolleegiumi eesti keele õpetaja Maris Vaher. Kui me saate esimeses pooles rääkisime sellest, kuidas vanemad ja kodu mõjutavad lapse keele arengut, siis nüüd meil on hea võimalus õpetajaga rääkida, kuidas koolikeskkond seda kõike mõjutab. Kuivõrd teie oma töös näete, et keskkond, kust lapsed tulevad, mõjutavad nende keele kasutust? No absoluutselt on tõsi, et kindlasti ütleme, et kodu on ikkagi kõige olulisem, aga kuna mina õpetan gümnaasiumis, siis ma näen, eks ole hästi palju ka ikkagi sellist sõbrad, kõik inimesed, kes on nende ümber, meediaruum ja kool ka loomulikult mõjutab neid, aga ütleme, et see kodu mõju on kindlasti väga suur. Isegi gümnaasiumis? Isegi gümnaasiumis, kuigi see väliselt tundub, et see ei ole oluline ja tundub, et nad on väga iseseisvad ja tundub, et kodu neid nagu väga ei puuduta või nende maailmas on kusagil serva peal, siis tegelikult kogemus kinnitab, et see ei ole nii. Kas õpetaja näeb ära ka, et millise lapse kodus loetakse raamatuid, võib-olla arutatakse maailmateemadel rohkem? Kindlasti on see natuke arusaadav, aga samas ei pruugi see alati ka niimoodi olla, et ütleme, et neid arutlemishuvilisi lapsi ja avara silmaringiga lapsi, et neid ei saa tegelikult ka päris üks-ühele nagu taandada sellele, milline on nende kodu. Aga koduroll on kindlasti oluline, jah. Aga kuivõrd siis kool lõpuks mõjutab lapsi ikkagi või noori? No loomulikult mõjutab, sellepärast, et juba kui mõeldes kas või selle aja peale, mis nad seal kulutavad, eks ole, et see on ikkagi väga suur. Õpetajad võibolla isegi kooli ajal näiteks sellel hetkel noorele inimesele ei tundu, et need õpetajad, kellega ta kokku puutub, need kuidagi moodi teda kujundavad. Tihti peale me saame sellest ilmselt alles tagantjärel aru. Aga loomulikult me mõjutame kõik, mida me teeme, mida me tegemata jätame, mida me ütlemata jätame, et kõik see kujundab neid. Ehk siis õpetajal tegelikult on tohutu vastutus? Kindlasti, loomulikult. Ja mitte ainult eesti keele õpetajad, vaid kõigil õpetajatel loomulikult. Keel ei ole ju ainult komade kogu, et see on palju laiem ja vist tegelikult ju, kas saab üldse hinnata noorte keeleoskust kuidagi? No, eks ikka saab, et eks esimene asi, mis pähe tuleb, on, eks ole, nii pea kui me suu lahti teeme ja rääkima hakkame, siis tekib kohe mingisugune mulje sellest inimesest. Sõnavara, milliseid lauseid ta oskab teha, kui julge suhtleja ta on, milliseid, mida ta üldse julgeb väljendada, näiteks kui me arutleme mingite selliste, no võibolla vahel provokatiivisemate teemade üle ka, et siis kes tahab rääkida, kes julgeb rääkida, et loomulikult keel ei ole kaugelt käinud komad ja kirjakeel ei ole kogu keel, et selles mõttes üks asi, mida me koolis ka teeme, on just nimelt see, et me arendame, püüame arendada ka seda suulist keelekasutusoskust ja arendada, pakkuda noorele inimesele neid võimalusi, kus ta saaks siis sellist viisakat nii-öelda kirjakeelset enese väljendamist harjutada, sest et ütleme see, kuidas nad oma vahel sõpradega suhtlevad või see, kuidas nad kodus suhtlevad, see on siiski nagu
teiste sfääride suhtlusega, aga noori inimene peab harjutama ka seda, kuidas ennast väljendada siis, kui sa oled näiteks avalikus ruumis või siis, kui sa peadki näiteks kõne pidama või klassi ees sõna võtma, et mis need olukorrad on, et ka neid me harjutame tegelikult koolis. Kuidas harjutada suulist kõne? Väga lihtsalt. Noored, no näiteks üks ülesanne, mida me teeme, ongi see, et noored saavad ülesande mõelda välja üks teema, mis neid ennast kõnetab. Ehk et me tegeleme siis niisuguse kõneliigiga nagu motivatsiooni kõne. Et mingisugune teema, mis teda ennast kõnetab, mis tema jaoks oluline on ja valmistavadki ette konkreetselt näiteks mingi 5-minutilise kõne. Ja see kõne peaks siis olema just enne me muidugi õpetame neid, räägime läbi, millega tuleks alustada, mis seal kindlasti peab olema, kuidas tuleb lõpetada ja siis nad loomulikult kannavad selle ette ka. Ja niivisi harjutamine teeb meistriks. Ja see on üks võimalus näiteks proovida taolises olukorras hakkama saada. Ja no ütleme, et on ka näiteks, mina olen pakkunud ka sellise alternatiivse ülesande, et no kui mõni noori inimene tõesti tunneb, et ta ei taha klassi esineda ja no siis on võimalik kasutada ka näiteks kirjavormi või siis teine variant, et esitada oma kõne näiteks kas või üksinda õpetajale raamatukogus, et igat moodi oleme proovinud. Aga ma juba siit teie jutust saan aru, et eesti keele tunnid võivad olla väga huvitavad, et siin ei ole ainult seda, et me õpime, kuidas õigesti või korrektselt siis kirjutada, et kas see garaaž on nõrga või tugeva kaaga või kuidas komasid panna, et need tunnid on palju laiemad ja eesti keele tundides siis õpetatakse palju rohkem kui lihtsalt kirjutamine. Loomulikult me ei tohi kunagi ära unustada, et keel on kõigest vahend. Et keelega me väljendame väga erinevaid asju. Me väljendame oma mõtteid, oma tundeid, me hoiame suhteid, me mõtestame oma maailma, et keelel on palju erinevaid funktsioone, et seda ei saa taandada ainult sellele, et me õpime, kuidas kirjutada. Ja neid erinevaid funktsioone ja neid erinevaid siis tähendusi, neid me just seal tunnis siis erinevat moodi võtamegi tükkideks lahti. Et gümnaasiumis on küll võibolla see eripära, et kuna reeglina eesti keele tunnid on ainult üks kord nädalas, sest noh, aine programm on niimoodi üles ehitatud, et ei ole lihtsalt rohkem ei mahu lihtsalt nagu tunniplaani ära, siis see tähendab tegelikult ka seda, et päris palju nad peavadki töötama ise kodus. Ehk et need kodused ülesanded võivad olla just mahukad, noh, näiteks selline kõne ettevalmistamine või siis kirjandi ettevalmistamine, vahel ka mingid lühemad ülesanded, aga et igal juhul tuleb päris palju õppida ka kodus. Kord nädalas on eesti keele tunnid siis? Gümnaasiumis küll, jah. Mina lõpetasin üle 10 aasta tagasi. Meil oli vähemalt 5 eesti keele tundi nädalas. No ütleme niimoodi, et praegune aine kava gümnaasiumis, mis ta siis on, et näeb ette, eks ole seda, et me õpime tegelikult ju kursuste süsteemis. Ja see kursuste süsteemis õppimine tähendab seda, et meil on eesti keeles ette nähtud gümnaasiumi jooksul 6 ainekursust. Kui see nüüd niimoodi pulkadeks lahti võtta, siis see tähendab seda, et jääbki enam vähem alles üks selline pooleteise tunnine tund nädalast. No võibolla, et ka jagatakse osadeks, aga niimoodi see on, et selle ajaga me peame toime tulema. Kas kirjanduse tunnid on eraldi kuidagi või need on ka nii-öelda eesti keele tundid ei, osa? Ei, kirjandus on ikka täiesti eraldi, et kirjandusest tuleb teine enam vähem sama suur mahti juurde. Nii et siis lõpuks natuke seda eesti keele puudet on ikkagi rohkem. Absoluutselt, et ja reeglina ikkagi eesti keele õpetajad õpitavad ka kirjandust niimoodi, et need kaks ainet on omavahel tugevasti sümbioosis. Ja no õnneks on ju ka niimoodi, et lisaks sellele koostuslikule riiklikule ainekavale igal koolil on õigus veel omalt poolt siis mingisuguseid aineid lisada või kursuseid juurde panna, et meie koolis näiteks õpetatakse süvendatult kirjandust, nii et no, meil on tegelikult tunda rohkem veel. No kõik noored, kes gümnaasiumis käivad, peavad tegema eesti keele eksami, mis nüüd on siis lugemisülesanne ja siis selline lühemat sorti kirjand. Kuidas teie seda eksamit vaatate? Kui hästi selle põhjal saab hinnata noorte kas siis eesti keele oskust või seal samas hinnatakse päris palju asju, sest ühest kuidas seal on loovus ju ka mingis osas juures? No ütleme niimoodi, et eks igal eksamil on omad head ja halvad küljed ja niisugusel kujul nagu ta täna on see eksam olnud nüüd meil vist 10 aastat, ma arvan, vist aastast 2013 või 2014.
Ja midagi ta, eks ta näitab seda, mida mõõdetakse, et me saame ikka seda, mida meilt küsitakse. Ja need kaks ülesannet on tõepoolest niimoodi, et selle lugemisülesandega tegelikult mõõdetakse põhiliselt siis seda funktsionaalset lugemisoskust, ehk et oskust tekstist aru saada, oskust leida vastused ja võib-olla, et ka interpreteerida, üldistada, osata siis oma mõtteid arusaadavalt väljendada. Kirjandiga on nüüd selline lugu, et see väga lühikene ei ole, et see 400 sõnaline kirjand, mida siis oodatakse, no see on tegelikult üsna mahukas. Ja selle kirjandiga tegelikult ju hinnatakse, üks asi on muidugi see, et noor inimene oskab kirjutada teemasse ja teemad on reeglina avatud, see tähendab, et no näiteks analüüsi vabaduse ja hariduse vahelisi seoseid, et see tähendab seda, et kirjutajale ei ole ette antud, mis positsioonist ta peab olema, ta peab ise selle endale looma ja ise siis oma selle idee siis lõpuni välja kandma. Nii et selle kirjandiga tegelikult hinnatakse ju seda arutlemisoskust, oskust oma üldse, et sul on mingisugune mõte, mingisugune idee, siis oskust leida seoseid, leida sobivaid näiteid sinna juurde. Riigieksamil on ka nii, et see näidete valdkonnad on ju ette antud, ehk et tavaliselt on seal kas kirjandus, meedia, tänapäev, Eesti ühiskond, maailm, aga need valdkonnad on igal juhul ette antud, nii et päris sellist enesekeskset lugu seal nagu jutustada ei saa. Nii et jah, ütleme, et asjad, mida noori inimene peab arvestama, kui ta seda kirjandit kirjutab, et neid on ikka omajagu. Aga jällegi, seda me ka koolis harjutame ja tegelikult juba 10. klassist peale, no isegi mitte 10. klassist peale, et oma mõtete väljendamist ja selget sõnastamist, et seda nad hakkavad õppima ju tegelikult niipea, kui nad kooli lähevad. Et selles mõttes on see nagu selle protsessi selline loomulik jätk. Aga üks nüans kindlasti on siin juures see, et ilmselt, ma olen oma õpilastele ka alati öelnud, et ilmselt on see kõige pikem ja mahukam eksam, mida nad elu jooksul teevad, sest et see 6 tundi, mis neil on ette nähtud selle eesti keele riigi eksami tegemiseks ilma pausita kus juures, ja et tõenäoliselt hilisemas elus väga harva võib tekkida sellist olukorda üldse inimesele, et ta midagi taolist peab tegema. Võin kinnitada, mul ei ole ette tulnud nii pikka eksamit rohkem elus. Aga kuivõrd üldse või kui lihtne või raske on selliseid töid hinnata, sest mingis mõttes need on ikkagi ju loovtööd? Ütleme, arutleva teksti hindamine ei ole keeruline. Sellepärast, et nagu ma ütlesin, et jälgida, kas ta kirjutab teemasse, kas tema mõtted on selgelt sõnastatud. Ja tegelikult, noh, ütleme, et kui seda riigieksami juhendit vaadata, et seal on väga täpselt ette antud need kriteeriumid, mille järgi seda hinnata. Keerulisem on hinnata, noh, sellised tõeliselt loomingulisi töid, eks ole, et näiteks kui me kirjutame seal mõne teose põhjal, mõne tegelase portree või näiteks kirja mõnele tegelasele või no iljaaegu me kirjutasime siin just futuristlike luuletusi, et need on nagu natukene teist tüüpi tööd ja seal on pigem nagu see, et ma hindan seda, kuidas ja kas ta on ennast sinna ülesandesse pühendanud. Et see on nagu peamine. Et jah, inspiratsiooni hulka ei ole võimalik hinnata. Et pigem on võimalik hinnata seda, et jah, ta on selle, ma näen, et ta on selle teemaga tegelenud, et ta on selle töö enda jaoks lahti mõtestanud ja ta on tõepoolest siis suutnud selle tulemuse ära teha. Ja tavaliselt nad ise ju ütleme, et need päriselt loovad tööd. Et need ju sütitavad neid. Et kui vähegi on selline veidike intrigeeriv teema, eelnevalt me alati klassis arutleme ka selle üle, et kuidas mingit asja nagu lahendada, kuidas võiks läheneda, et nad enamasti läheb silm särama ja nad ikkagi tahavad niisuguseid asju teha, et need on toredad ülesanded. Ilmselt iga kool ja õpetaja ka tahab ju, et noortel läheks eksamitel hästi ja sellele ettevalmistusele ju pannakse väga palju rõhku ka. Aga kuivõrd see ettevalmistus annab võimaluse õpetajal ka olla loove, et mõelda erinevaid ülesandeid välja? No see on ju vana tuntud ütlus juba, et kõige paremini me õpime ise õpetades. Et see kindlasti on nii ja vähegi kui õpetajale
kui õpetajat huvitab see aine , mida ta õpetab , et siis ta ju tegelikult ise on kogu aeg otsimas , et iga asi , mida ma proovin , ma kaardistan ära , ahah , see töötas , see toimib , see sobib , see ülesanne oli liiga keeruline , see ülesanne oli liiga noh , võib-olla liiga abstraktne , et ma ju ise õpetajana kogu aeg jälgin , et mismoodi seda vastu võetakse . ja vahel ma kasutan ka näiteks konkreetset tagasisidesüsteemi , et palungi õpilastel anda teada , et kui ma mõnda uut võtet kasutan , et siis kuidas see neile meeldis . kuidas teie hindate , kuidas eesti keele õpetamine üldse ajas muutunud on , näiteks siis , kui teie ise koolis veel käisite ja nüüd , kui te ise õpetate ? Seda on natukene võib-olla raske võrrelda , sellepärast et need maailmad on liiga erinevad , eks ole , et mina olen ka ikka juba , minu koolis käimisest on möödas juba siin varsti 30 aastat , nii et selle ajaga on maailm täielikult meie ümber muutunud . Mida ma kindlasti mäletan , on see , et jällegi , me mäletame õpetajaid , eks ole , et me mäletame neid , kuidas keegi oma ainet õpetas ja mulle on muidugi meelde jäänud minu õpetaja , Siiri Ehe oli tema nimi , ja minu õpetaja ja see , kui põnevaks tema suutis meile need ainetunnid teha , nii et ja mitte ainult eesti keele , vaid ja noh , eelkõige siis just kirjanduse , et eelkõige mäletame ikka õpetajaid . Hästi palju on räägitud noorte keelekasutusest ka , et kuna palju ollakse inglisekeelses ruumis , siis sageli võib-olla tulevad esimesena üldse meelde inglisekeelsed sõnad ja väljendid mm-hmm. Kas te märkate ka seda enda töös ? Ma märkan näiteks sellist asja , et kui me võtame mõne uue teema , millega me ei ole varem kokku puutunud , siis alguses ongi natukene keeruline , otsitakse sõnu , mis on tegelikult väga normaalne , sellepärast et iga uue valdkonna puhul me otsime sõnu , et me ei ole nendega tegelenud . See , et noored inimesed omavahel suhtlemises kasutavad hästi palju inglise keelt , ma arvan , see on paratamatu ja selle koha pealt ei ole Eesti kuidagimoodi erandlik võrreldes teisi emakeeli rääkivate noortega . Pigem on siin võib-olla see , et kui noor inimene saab aru sellest , et on erinevad suhtlemisolukorrad ja on erinevad vajadused keelel ja siis ta suudab ka nagu õigesti ja tal on olemas vahendid , et ümber lülituda vajalikul hetkel . et loomulikult , et see keel , mida sa räägid oma sõpradega või mida sa kasutad näiteks Messengeris , et see keel ei ole see keel , millega sa siis koolitöid teed . et oluline on õpetada nendele seda tundlikkust  ja seda oskust ümber lülituda . On neil see oskus olemas ? No mina arvan küll , et on , et võib-olla mitte nii teadlikult , aga ühel hetkel on vaja ka nendele tõepoolest teadlikumalt seletada seda , et nad tajuksid seda , et see oskus on nende jaoks edaspidises elus oluline , et justkui me räägime kirjakeele oskamisest . Ja minu meelest ei ole see suur probleem . Ehk siis kirjandites ei leia väga inglisekeelseid väljendeid ? No inglisekeelseid väljendeid mitte ja ütleme , et näiteks need keelekonstruktsioonid , mis kipuvad vahel inglise keelest kaasa tulema , no nendega me just tegelemegi ja neid me siis korrigeerime , nii et noh , see on natuke paratamatu jällegi . Eesti keele õpetajatele on ülesandeks pandud ka õpetada meediapädevust mm-hmm. . No kuidas õpetada noori meediapädevaks ? Jah , seda on eesti keele õpetajad õpetanud nüüd vähemalt juba 10 aastat , et meil on kohe eraldi kursus , mille pealkiri ongi meedia ja mõjutamine . ja seal me räägimegi kõigest sellest , mis siis on see inforuum meie ümber , et alates sellest , mis on inforuum , mis on avalik ruum , millised on meedia eesmärgid , kes seal üldse toimetavad , sellepärast et me oleme ju ammu väljunud sellest ajast , kus olid ainult professionaalsed meediamajad , et meil on ju tänapäeval kõik , kes oskavad kirjutada või vähegi , kellel on kaamera käes , et igaüks võib ennast väljendada ja ennast avalikku ruumi üles panna , nii et oskus selles ruumis orienteeruda on tõepoolest see , mis on selle meedia mõjutamise kursuse eesmärk . aga on see teie meelest õige , et see on eesti keele õpetajatele ülesandeks pandud seda õpetada ? Ma küsiksin selle peale vastu , et aga kes see teine siis seda teha saab või et no ütleme , et ega eesti keele õpetajad ei ole kindlasti ainukesed , et tegelikult ajalugu , ühiskonnaõpetus ,
klassijuhatajad, kõik teised õpetajad, miks mitte, et kõik kodu, eks ole, kõik tegelikult õpetavad selles inforuumis orienteeruma. Aga jah, ma arvan, et see on väga loogiline. Ehk siis see on tegelikult üks tervik süsteem ja eesti keele õpetajad teevad sellest ühte tükki. Jah, võib ka nii väljenduda, jah. Mm-hmm. Aga lõpetuseks, kas hea keeleoskus käib kaasas laia silmaringiga? Kui noorel inimesel ei ole suurt silmaringi, kas on võimalik ikka, et ta kirjutab väga häid kirjandeid? Mida me nimetame suureks silmaringiks? Noori inimene võib kirjutada väga hästi näiteks mingis konkreetses valdkonnas, mida ta väga hästi tunneb. Ja seal ei ole tõepoolest isegi mitte takistuseks see, kui ta näiteks tunnebki väga põhjalikult. Näiteks ta on väga kursis oma kunstivaldkonnaga ja ta kirjutabki sellest, oskab suurepäraselt kirjutada. Aga silmaring iseenesest peaks näitama seda, et sa orienteerud maailmas ka laiemalt. Nii et ma arvan, et see on seotud jah sellega, et kui palju, kui avar on noore inimese pilk maailmale. Ja see on jälle selline terviksüsteem, et tükid tulevad kokku erinevatest õppeainetest ilmselt. Ja no näiteks me oma koolis nüüd sellel aastal, no koolid ikka teevad sellist eesti keele riigi eksamiks valmistumise kursusi. Ja me sellel aastal koos kolleegiga seda tegime ja me võtsime täiesti teise fookuse, ehk me ei keskendu üldse mitte kirjandile, vaid me keskendusimegi silmaringile. Ehk et me tegime selle üles kui silmaringi, ehitasime selle üles kui silmaringi kursuse ja seal me võtsime siis erinevaid valdkondi, haridus, kultuur, keskkond, eestlaste identiteet, erinevad teemad seal veel, lugesimegi erinevaid tekste, vaatasime filme, arutlesime selle üle ja noored siis pärast reflekteerisid nii-öelda ja igat teemad siis nagu enda vaatest. Ma arvan, et seda tüüpi asju võiks olla koolides rohkem, sest see just annab sulle selle avarama pilgu, mida siis elus rohkem vaja läheb. Ma teie jutust saan aru, et arutlemine asjade üle on üks selline võtmesõna, et see arendab väga mitmeti. Päris kindlasti, sellepärast, et kuidas muud moodi me oma mõtteid väljendame. Et eelkõige meil on vaja sõnu, et oma mõtteid tähistada ja siis selleks, et ise nende üle mõelda, seda me teeme küll oma peas, aga kui me tahame kuulda, mida teised arvavad, sellisel me peame arutlema. Me peame oma mõtted kuuldavaks tegema. Aitäh eesti keele õpetaja Maris Vaher meid valgustamast nendel teemadel. Aitäh! Selline saigi tänane saade ja nagu ikka, siis igas saates on meil ka lõpuküsimus, aga kõigepealt eelmise saate vastus. Eelmises saates tahtsime teada, millises USA osariigis asub elamurajoon nimega Estonia Estates. Ja õige vastus on Texas. Väidetavalt valiti rajoonile nimi selle järgi, et ühe asjaga seotud inimese tuttav külastas kunagi Euroopat ja vaimustus just Eestist. Võitjatega võtame ühendust ja toimetame teile Eesti Keele Instituudi meene. Aga tänase saate küsimus kõlab järgmiselt. Eesti keelde on ajaloo jooksul laenatud sõnu paljudest teistest keeltest. Mis keelest oleme laenanud sõna kõuts? Kui te teate õiget vastust, siis õige vastus jätke selle postituse alla ja järgmises saates kuulate ka õiget vastust. Mina tänan teid kuulemast ja kohtume järgmises saates.